ไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยคุณผู้ชมครับหลายสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเรานั้นมักจะมีคำว่าคาดไม่ถึงเกิดขึ้นอยู่เสมอหลายเหตุการณ์มักจะเกิดขึ้นอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่เราได้วางแผนเอาไว้นะครับนั่นอาจจะเป็นโชคชะตาหรือการนำพาจากสิ่งใดๆก็ตามนี่แหละครับคือความอัศจรรย์อย่างหนึ่งของมนุษย์ที่จะสามารถมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้แต่จะดีหรือจะร้ายก็คงต้องขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ภายใต้จิตใจของคนคนนั้นนะครับจากการนำเข้าวัวบราหมันล็อตใหญ่ในครั้งนี้เพื่อจุดประสงค์เดียวนั่นก็คือต้องการให้เกษตรกรไทยสามารถเลี้ยงวัวชั้นดีให้เป็นอาชีพหลักได้อย่างยั่งยืนเพื่อที่พวกเขาจะได้มีรายได้หลักที่มั่นคงและยืนยาวแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นบนแผ่นดินออสเตรเลียเพราะการซื้อวัวครั้งนี้เป็นเสมือนการจุดพลุที่สร้างชื่อเสียงและสร้างความหวังให้กับเกษตรกรคนเลี้ยงวัวที่นั่นอีกด้วยจากคนไทยตัวเล็กๆสู่เจ้าของราชันบราหมันแกรนด์แชมป์3 สมัยอันยิ่งใหญ่ไปติดตามชมพร้อมๆกันกับสารคดีดินเปลี่ยนชีวิตชุดพิเศษในตอนแตรสวรรค์แห่งคบเพลิงการนำเข้าวัวบราหมันจากออสเตรเลียมายังเมืองไทยในครั้งนี้สร้างความอัศจรรย์ใจแก่วงการวัวออสซี่อย่างมากมายจึงทำให้การเดินทางไปคัดเลือกวัวของทีมงานทอชคนเลี้ยงวัวนั้นมีสื่อมวลชนทั้งทีวีหนังสือพิมพ์และวารสารต่างๆมารอทำข่าวกันอย่างมากมายโดยเฉพาะการซื้อวัวบราหมันที่ราคาสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในราคาตัวละ 2,400,000 บาทซึ่งเป็นวัวแม่พันธุ์ที่ดีที่สุดของโอลิฟฟาร์มคว้ารางวัลชนะเลิศมาหลายสนามซึ่งล่าสุดในงาน The Royal Queensland Show หรือ EGA ซึ่งเป็นงานประจำปีที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของออสเตรเลียมีมาตั้งแต่ปี 1876 เป็นงานที่แสดงศักยภาพทั้งด้านศิลปะอาหารแฟชั่นและที่สำคัญด้านปศุสัตว์มีผู้คนหลั่งไหลมาหลายประเทศมีฟาร์มวัวชั้นนำกว่า100ฟาร์มเข้าร่วมงานประกวดซึ่งในปีนี้เป็นปีแรกที่มีวัวของคนไทยคนแรกส่งเข้าประกวดในนามบริษัททอชไทยฟาร์มเมอร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดจุดประสงค์เพื่อต้องการประกาศให้นานาชาติได้รู้ว่าในอนาคตอันไม่ไกลนี้ประเทศไทยจะเป็นดินแดนของวัวชั้นดีที่สุดในโลกอีกแห่งหนึ่งผลการประกวดก็ปรากฏว่าวัวคนไทยตัวนี้ก็สามารถคว้ารางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนเป็นสมัยที่ 3โดยองค์ประกอบสายพันธุ์ที่ครบถ้วนและชัดเจนรวมไปถึงสรีระที่สง่างามและสงบนิ่งจึงเอาชนะใจคณะกรรมการมาได้อย่างสมบูรณ์แบบไปติดตามชมเรื่องราวแตรสวรรค์แห่งออสเตรเลียที่ส่งเสียงก้องกังวานไปทั่วทวีปผ่านสถานีโทรทัศน์หลักของที่นี่ช่อง ABC ไปชมพร้อมๆกันครับ
It's been tough times for the cattle industry. Drought and overcrowding of the domestic market have sent beef prices plummeting. But for one Central Queensland couple, an unlikely business deal looks set to change their luck. Their Brahman cattle have caught the eye of a successful Thai entrepreneur, and it could be the start of a new trade partnership, as Elise Edwards reports. She's an outstanding cow. She's got depth and strength on the top. She's good on her feet. She's terrifically deep through the body. She's doing a terrific job on a calf. She's an outstanding individual. It's the pinnacle of Queensland's agricultural calendar. Cattle judging at the Royal Queensland Show is big business and attracts hundreds of the nation's top cattle producers. Central Queensland Brahman breeders Ross and Natalie Olive have been showing for more than 20 years. And recently, they've secured a winner. Ladies and gentlemen, the judge has made his decision in the judging of the Verback Grand Champion cow or heifer. And for 2014, this year goes to Olive Lady Adelaide, exhibited by Torch Thai Pharma Company. The 4-year-old Brahman cow also claimed champion at last year's show. I think the good thing about winning, not just today, but this year and last year with the same animal, is that you're constantly questioning yourself as to whether you're using the right genetics. And even though we like what we're doing and we think we've got fantastic quality, I think today is just a feather in your cap for yourself to know that you've really chosen very well and you know you're doing the right thing and we're on the right path. It gives us a little hope, like it just keeps us going. It's an expensive deal to show cattle, and you know sometimes you think, is it really worth it? But any question about this was answered emphatically this year when Olive Lady Adelaide caught the eye of Thai businessman Prasad Akarasiri Ganchana and sold for a record price of $80,000. I think she is the best cow in Australia, and I want to get Olive Brahmans into Thailand. Which is open to heifers 14 months and under. He's flown over for the cow's swan song with the Thai TV crew in tow. We don't have 100% Brahman. We have like 80%, 70%. And Brahman was like, in his opinion, it's like very perfect for Thailand. I was really impressed with the Olive Brahmans, and I think Ross is a good man. I want to do what he's doing with cattle in Thailand. In Asia, Mr. Prasert is considered a revolutionary. He's pushing for Thai agriculture to move away from its heavy reliance on chemicals to more environmentally friendly, sustainable practices. Prasert Akarasiri Ganchana was born in Kampeng San district and grew up working on his family's rice paddies. When he was 17, he suffered an acute gout attack and almost died. When doctors attributed the attack to chemicals, Mr. Prasert decided Thai farming practices needed to change. ถ้าเราทำนาเพื่อเป็นอาหารให้ข้าวเป็นอาหารกับมนุษย์มันเป็นเรื่องที่ไม่ยากแต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนข้าวเป็นสินค้าเนี่ยต้องเอาสารเคมีเข้ามาใช้เมื่ออาหารเป็นสินค้าเมื่อไหร่ความป่นปี้ของธรรมชาติมันก็เกิดขึ้น He established the Thai Torch Farmers Corporation and has been successful selling his own brand of organic fertiliser. Now Mr. Prasert is branching into the sustainable beef industry and he wants to follow Australia's model. In June last year, he visited the Olives for the first time and he loved their Brahmins so much that he flew 216 heifers back to Thailand. สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิงเราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดีบริษัททอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีเพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์บริษัททอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย
สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิงเราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดีบริษัททอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีเพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์บริษัททอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย The Thai businessman has been so impressed with how they've settled into their new home that he's come back for more. This time he's brought his family, a film crew, an agent and a cattle expert. Trying to give them the steak experience, some high fillet, some nice tender steak, and we'll give them a burger. The Olives are keen to give them the authentic Aussie experience on their property at Clifton, north of Rockhampton. It's been very entertaining. They're very easy to look after. If they're smiling, it means they're happy and they're all laughing and they're very relaxed in Australia. They really like Australia. They love Rockhampton. But it's not all play. The group is here to choose another 200 breeding heifers and are willing to pay a premium price. I'm very impressed with what I see here, with how well the Brahman cows cope in this hot, dry climate. I think the Brahmins will adapt the best in Thailand. The goal is to address a beef shortage. A lot of the cattle that they had over there have been sold into the north and probably making its way into China, maybe. Mr. Prasert likes his Brahmins, and I think Brahmins are a good breed over there from what I saw. I think with the climate and the feed and the adaptability, the heat, everything, I think it's the right step, But the business deal isn't without challenges. It's very hard to export heifers because we're trying to give them a good article, but we also need breeders for ourselves. And that's where it's hard, and that's, I guess, why we've asked our family members to come in too, because we could not supply the heifers that he needs and maintain a good quality herd ourselves. We have probably sold too many this year, but we'll just see. We might have to slow down and spread and ask for cattle outside. So. Ladies and gentlemen. For the Olives, the business deal couldn't have come at a better time. The Central Queensland properties are drought declared and they're running out of water. They hope that this sale will be the first of a long-running relationship with Thailand. The sale is fantastic news for the Australian Brahman industry, with many graziers struggling to stay afloat. The overall outlook of the industry has been the toughest I've known it in my adult life. The last couple of years, through dry conditions, has seen an increased pressure on the market of excess cattle, and especially in Queensland, there's been a flooding of cattle and the prices have been quite low. So, in my adult life, I've never seen it tougher. I think in the early 70s it was very tough in the beef depression, but I believe in the last couple of years we've had a modern-day beef depression. Here we go, look in here. For many, Olive Lady Adelaide is a beacon of hope. She's set for a life of stardom in Thailand, where she'll feature in TV and media advertisements promoting cattle breeding. That puts a bit of spirit in everyone's mind. It's positive. It's very good for Ross and Natalie Olive, who lifetime Brahman breeders, and they've done a great job. It's great for the connection with Thailand and the whole overseas market. Talking to some Thai people there, really opened up their wallets and having a crack at it. And what we're seeing here is that the great future in Australian agriculture at its very pinnacle is before us. It's a partnership that's about much more than financial gain. The Thai Torch Corporation, they're not just wanting to introduce cattle to Thailand farmers just for eating purposes. The thing that is most important to Mr. Prasert is to actually increase the living conditions and the wealth and health of the people within his community and for Thailand itself. It's not just about money. His heart is right in the right place. At Clifton, the 200 heifers have been picked and sent to quarantine.
they'll be flown to Thailand next month, where they'll join the rest of their Australian herd. ผมอยากจะให้สังคมไทยเนี่ย I want to show Thailand how we can develop. In Thailand, we have the technology, but we don't have the quality of life you have here. We want to work towards that. And hopefully, it's a dream that keeps on giving. It'd be great to be sending cattle to Thailand for 5 or 10 years. It'd be fantastic. But I don't know what Mr. Prasert has in mind. So if he likes our cattle and they're doing a good job and he's growing and people see that in Thailand, then yeah, it'll be great. ชื่อเสียงของคนไทยที่เกิดขึ้นณดินแดนจิงโจ้ยังส่งความภาคภูมิใจมายังเมืองไทยผ่านรายการ AEC Plus และรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ทางช่อง 3 อีกด้วยมาติดตามการประกวดวัวกันบ้างนะครับเป็นรายการใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียล่าสุดแม่วัวของคนไทยเนี่ยก็ไปชนะเลิศรายการประกวดที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียนะครับติดตามรายงานกับคุณรัตภูมินินสิริรายงานจากออสเตรเลียครับนับเป็นความสำเร็จนะครับของคนไทยและเป็นความภาคภูมิใจนะครับหลังจากที่การประกาศผลตัดสินผ่านไปแล้วและนี่ก็ยังเป็นบรรยากาศที่สื่อมวลชนของออสเตรเลียนะครับก็เข้ามารอสัมภาษณ์รอทำข่าวอยู่เช่นเดียวกันนะครับนับได้ว่าเป็นวัวแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดไม่มีใครคาดคิดว่านี่คือวัวของคนไทยตัวแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าแชมป์การประกวดในงานประจำปีของรัฐควีนสแลนด์ที่เมืองบริสเบนซึ่งถือว่าเป็นงานประกวดโคที่ใหญ่ที่สุดในทวีปออสเตรเลียนอกจากนี้ยังมีสถิติมากมายที่เกิดขึ้นกับแม่วัวของคนไทยตัวนี้อย่างแรกคือสนนราคาของมันมีการบันทึกว่าราคาแพงที่สุดที่มีการซื้อขายในประวัติศาสตร์ของออสเตรเลียที่ $80,000 ออสเตรเลียหรือตกเป็นเงินไทย 2,400,000 บาท Lady of Adelaide ยังเป็นวัวตัวแรกที่สามารถคว้าแชมป์ในระดับซีเนียร์3รายการซ้อนได้แก่แชมป์รายการนี้เมื่อปีที่แล้วและมาได้แชมป์ที่ซิดนีย์เมื่อเดือนเมษายนก่อนจะมาได้แชมป์นี้อีกครั้งเราได้เห็นว่าสื่อมวลชนของเขารวมถึงรัฐมนตรีเกษตรของออสเตรเลียก็มาแสดงความยินดีด้วยแล้วก็สื่อมวลชนก็มาห้อมล้อมเต็มไปหมดอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะนั่นหมายความว่าวัวตัวนี้ต้องมีความเป็นพิเศษมากๆถึงชนะถึง3 สนามความโดดเด่นของวัวคนไทยในครั้งนี้ยังได้ดึงความสนใจจากสถานีโทรทัศน์ ABC สื่อใหญ่ของรัฐบาลออสเตรเลียได้มาทำรายงานพิเศษเรื่องนี้โดยเฉพาะAnd this was a very exciting story because although we have the cattle judging every year, it's not often that a Thai wealthy man comes over and buys an Australian cow and wants to develop the beef industry in Thailand. สำหรับวัวบราหมันแชมป์ของคนไทยล่าสุดก็ได้ไปผสมกับพ่อพันธุ์แชมป์ในรายการนี้เช่นเดียวกันซึ่งทางสมาคมผู้เพาะพันธุ์วัวบราหมันออสเตรเลียมั่นใจว่าผลผลิตที่ออกมาก็จะสามารถเดินตามพ่อและแม่พันธุ์ของมันและน่าจะเป็นตัวเต็งคว้าแชมป์ในอนาคตได้อย่างไม่ยากประเสริฐสารประเสริฐถ่ายภาพรัตภูมินินสิริรายงานจากบริสเบนออสเตรเลียอย่างไรก็ตามนี่จึงเป็นต้นน้ำที่จะมาปลดสนตภายให้กับเกษตรกรคนเลี้ยงวัวในบ้านเราด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่มีด้วยแนวทางเกษตรดินดีที่รออยู่เศษฟางเศษหญ้าตามหัวไร่ปลายนาจะมาสร้างคุณค่าบนผืนดินทำกินได้อย่างสมบูรณ์แบบพันธกิจของฉัน
คือนำความทุกข์ของเธอออกจากใจเผาด้วยไฟที่ลุกโชนแม้น้ำตารินไหลความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยนความสุขของฉันนั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอนับเวลาจากนี้จะพลีกายใจและวิญญาณให้กับเธอเป็นพันธกิจรับใช้ผู้ให้ชีวิตเป็นพันธกิจรับใช้ผู้ให้ชีวิต